Ini di tanjakan Gunung Manajer di Indeksim. Kemarin longsor, beberapa tempat longsor, salah satunya di sini. Di tanah rumbih ini, karena hujan yang kuat, kayu-kayu penahannya terhambur ke bawah ini. Jadi ada pohon tumbang juga ini kemarin. Ini lagi kita coba mengakali jalan ini supaya bisa dilewati logging. Ini yang disebut Gunung Manajer. Ini rencana mau dipasang kayu memanjang, nanti di atasnya dikasih kayu melintang lagi supaya tanahnya tidak rumbih ke bawah. Ini perlu kayu juga ini, walaupun tidak terlalu banyak tapi memerlukan kayu yang panjang-panjang juga. Ini kita taruh bantalannya satu dulu. Ini bantalannya. Ini pondasinya, nanti di atas baru kita taruh lagi kayu melintang. Itu bantalannya. Dipadatkan tanahnya supaya kayunya tidak bergerak. Ini mandor jalan Bapak Andus. Kita ngambil tanah untuk penahannya.
bantalannya diratain dulu tanahnya, isi dulu panjangnya. Tidak perlu kau tahu sengsaraku di jalan, cukup kau tahu senyumku di saat ku pulang. Wah, boleh juga. Diratakan. Ini kita bikin coknya lagi. Ini kayu panjang ini kayu mersawa ini. Kita potong 6 meter 5 potong nanti mungkin untuk coknya. Ini sementara kita menyiapkan jalan ini, logging sudah menunggu di belakang untuk kegiatan. Jadi hanya menunggu perbaikan jalan ini aja, sehingga kita harus kerja cepat menggunakan bahan seadanya yang ada di sini. Ini operator Censo kita, Bapak Buari.
Ini kayu yang besar ini adalah kayu yang tumbang tadi malam karena hujan lebat. Kejepit. Ini kayu untuk coknya kita siapin. Kita chainsaw dulu. Pemandangan yang bagus. Kiri kanan jalan ini hutannya masih bagus. Padahal ini adalah bekas tebangan, tapi kelihatan masih seperti virgin forest. Karena memang ini ada jurang, jadi kita tetap melindungi kayu-kayu atau hutan yang ada di jurang-jurang ini, dia tidak tebang. Ada areal dengan kelerengan lebih dari 40%, kita tidak tebang, sehingga hutannya masih kelihatan bagus. Ini kelihatan juga pohon nibung ini. Pohon nibung. Yang mesti potong.
Harus dipotong lagi. Tahap selanjutnya pemasangan cok. Jadi ada 4 cok yang kita pasang. Kita gali jalannya, tambah cok. Nanti di atas cok baru kita kasih penahan tanahnya, kayu memanjang nanti. Ada 4 ini, 1 2 3 4. Ini cok ini untuk bantalan kayu di atasnya nanti. Ini di atas bantalannya nanti kita pasang kayu memanjang. Tidak perlu besar kayunya, kecil-kecil untuk menahan tanah. Mudah-mudahan dengan sistem seperti ini tanah di atas jalan ini tidak longsor lagi. Di bantalan pertamanya yang memanjang. Ini pengerjaannya kita menggunakan ekskavator Caterpillar VC 3200 CAT 3320. D ini unitnya, Caterpillar 32 CAT 320D. Habis kita pasang coknya, kita timbun lagi. Berapa, Nur? 5 ke 4? Satu lagi. Jadi 5 cok kita pasang nih. Tinggal kurang 1 lagi.
tanjakannya cukup tinggi ini. Ada tiga tanjakan berurutan. Di atas ini ada lagi, masih ada satu tanjakan lagi di atas. Ini Pak Mandor jalannya, Bapak Andus mengawasi pemasangan, kemudian operator eskavator sendiri Bapak Sarip Pudin. Masih ada satu lagi cok sisa, yang lainnya adalah untuk penahan tanahnya nanti di pinggir sama pengaman logging. Satu cok lagi ditambah. Hutannya masih bagus, masih kelihatan seperti virgin forest, padahal ini sudah bekas tambangan juga. Tetapi karena perusahaan menerapkan reduced impact logging dengan penebangan yang dipilih, makanya bekas tebangannya kelihatan masih utuh. Ber, panjangan.
Nambah kan, Dor? Nambah sini kah? Keras ya? Oke, ditimbun lagi. Sedikit ya. Sedang besarnya tuh kayu. Sedang besarnya. Nggak terlalu besar, nggak kecil juga. Ini posisi pondasinya kita perkuat dengan memancang kayu. Mancang kayu tapi posisinya miring. Jadi ini nanti menjadi landasan bagi lantainya nanti, kayu penahan tanahnya nanti. Jadi dipasang dalam posisi miring dia. Karena tanahnya di bagian dalamnya batu hitam, jadi agak susah menancapkan pancangnya. Ini sini coba dulu. Jika tidak bisa dipancang ya kita timbun saja sebagai penahan lantainya nanti. Wilayah Medeng mengurangi lantai. Wilayah Kakatau tanahan lantai, Pak. Medeng dan anak. Tidak. Iya Kakatau di bagus. Lantai sekarang pengamankan tuh.
Kita kan dianggap pemberat lantai kare. Hanya pengamanan ini. Itu lantai kare. Kamu kapan mendeng isut? Isut pemendengnya. Ini kita tambahkan lagi pancangnya, miring posisinya supaya kuat. Kita pasang 4 pancang untuk penahan kayu lantainya nanti sebelum ditimbun tanah. Di sini nanti pasang kayu lantai memanjang, ditahan oleh pancang ini. Mudah-mudahan kuat karena ini posisi di sini biasanya logging bisa mencakar, sehingga tekanan beban dari logging cukup besar di sini. Ini kurang satu lagi pancangnya, kita pasang 4. Masih ada satu lagi yang kecil, sisanya adalah kayu lantainya nanti.
Ini sementara ini habis kita gunakan 3 batang pohon, 1 pohon untuk bantalan, 1 pohon untuk coknya. Ini 5 potong, kita potong jadi 5, 1 pohon panjang 6 meter. Kemudian 1 pohon lagi yang agak kecil kita pakai untuk pancangnya ini. Jadi 3 pohon baru yang kita pakai untuk mengatasi longsor ini. Tambah nanti dengan lantainya nanti sekitar 3 batang yang kecil-kecil, ada yang diameter 40 ini kita pakai nanti untuk lantainya, baru kita timbun. Ini diratain, serahkan semua. Oke, pemasangan lantainya untuk menahan tanah lagi. Terakhir ini kayu diameter 30 sampai 40 buat nahan tanah. Panjangan dipotong. Panjangan kayunya dipotong dulu ujungnya, pangkalnya.
Di pinggir kan, Nur? Pinggir sini kah? Sana. Ya kan di situ pinggir. Kalau orang kau bisa lari sana. Kita tambah satu lantainya lagi. Ini ada kayu. Melintir kayunya, melintir. Nah, gitu. Ada 30 meter ini panjangnya ini. Tambah kayu lantai.
Eksa aja meluncur-meluncur. Diangkat supaya tidak menggeser kayu pertama. Ya. Iya, masih kuat eksanya, ngangkat. Iya. Panjangan. Sip. Sip. Terus. Terus. Oh, mengalir airnya.
Sudah selesai pemasangan kayu-kayu untuk penahan longsor. Ini finishing adalah penimbunan. Ini jalannya kita sapu dulu pakai grader. Selesai, tinggal penimbunan saja lagi. Sapu dulu pakai grader. Ini supaya bekas-bekas galian tadi kalau kena hujan tidak becek. Sapu dulu, baru nanti kita timbun. Eksavator kita mencari lokasi tempat muat tanah.